inyakubeka earphones tochake. Oh, igotore AM mbia. Nigo ogotonyoremo aseyemo kurwa asegeta seni ekeiga kembe ase bono igatobegete kambi ase egetugia ikonge eywo ebwate ikonge nigo kiabete gekoigurwa chinsa 12 chia rero mambia omuya goikera bono iga chinsa tokwenda ase mbeo nigo yabere gekororekana ng'a abarwanireri gose aba nigo yabere gekoenekiwa buna abakichikura nigo bagendete koba bagwesokia ase omobaro omuya erio koenekia buna ngochi bare gochora omorai obo nkoire mae gake nigo ewodi eye iga ya ekerenyo ere nabarwanireri kianda egati yabo Dominic Gesora Congo korwa ase ekiama kiria kia Kenya National Congress kiama kiria kia UDA Nicholas Omiti Nyamasege ya PDU nabo igo Silas Kerosi bwe kiama kiria kia APK Makori Nyanumba korwa ase kiama kiria kia Wiper Jeremia Njenga Ongaro egetuo gose ase chistream echiga isano egati yabo estream entanga nini gebwate abakichikura chimia ya kane estream ya gatano boigo estream ya gatano narimo nigo kera eyemo ebwate abakichikura chimia isano nemo na 15 keno amachibu amobui arachiko bagakorarigwa korwa ase egetuo ekeiga kia ikonge anene asobe ase ekero omo MC bwe wodi eyeiga ase reta Thaddeus Nyabaro konyora ribaga gochorwa buna omonoge Kanyamira neyo ekairera ekero gekeiga keba gekorarigwa bosa na abarwaniri bonsi abaiga buna nabaire ngo nigontagete tosange na babere batato eri bachiko bagotumanya inaki sofa inaki omorobere oyo iga obere gokorekana korwa ase chinseme chiga tagetote byase retera ona kyokorokwa